Tam so hop pongka. Good morning, Jodono Pongam. Iko tapukang pong nile pang awan dulu janai ang usukang saya di banong na otanai blogo ang lepang baika kumusana musung suka hene iko tini pongo se maja chiwo nge tini ke ang iko kak mukbai lepang awan dulu sa chinai pa marke kutuk suka animoy masa ibu balu kalai lai pangta hangke देखो मेरा तरकारी पक गया अभी खाना खा लूँगा बहुत टेस्टी है ungklajang mana bang pinggul rosi tu mak kita Tabu kesong kisah delia murawo kam tonggo aboni bagit thang lai tong lai yo nai kina bajara habi makai to habi phai no habi me ang to habi phai mang lak tai ko thang lai tong lai yo tabu dipon ni ekorota tam khata satung ba sekat mum khama kolom phuka lama rồi nó men rút rồi có trồng thôi vậy đi bà nó bật thanda mà sẽ trồng và tao cái súng suka này trồng hoy dia kita koi baju tu kan. Lo. Boleh. Halis na ko. Kinangnya. Kuna gom ka. Wah, terka pada ni hiri rok pai bakna. Ni nak kala na tu. Orang ni malik biang kan sa. Tam so hop pongka. Leng suka. Nah. Dei thanda nangai ba hamli ya. Askiram ro sai phekya. Bakata thandang no hanai. Nang ya boro ni ang tong na askiram chau hanai. Sa puru himi se kasang bo thai thai ol khai chari thau. Leng suka bakat deg ngai tong hani. Bahagia pun bukan di Malaysia ta, satu tung mana wo, ni jenis tong na besar post tong itu, bahagia blok haiman cenai ba, hai pono, je tisaman tisaka, noga na, bazar si sari wos telemora bazar kan, barta rogono rosau, ma baksa kai rosa si tong macam, phung si bazar ngong ka, telemora bazar le. Tabu kai borok sikeri kyang nai hai pen tongo koyek jon tong koyek wan charo kai tongo hai pen sim borok rong kang kai thang pai kaw wan charo bo baksa rosa ba kha a phunga cheri mane phungni theke bazar ngro tile mura bazar hangka doti no bazar sari ota rosa ota ngasini yang jerani ya bazar hangkai bata rong theke se suru ting no noi jaro ko tongo borok koyek hanya mangne mak thamta hai pono horni atta jora rok bazar ngo jirani ya bazar hangkai engma bo ekta rong theke si borok jomogung bazar jirani ya bazar hangkai to bose tinta rok hangang ka jomuk suguta acha lem suka ya kung jauh kai kyo nungai ya
ang tam hating ka na iti ang tam punugan na emne bazar tan han thangbai ya do jang kaisa office thangmani se ngai phaitui o mane rok no ka ba iko obo hangke Disney Piridex ni tamajani mane oga jo sapan 100 টাকা মারো iko thentrei sapan kaisa phol nagira na oke mobile aboka thok oke lubia oke apple oke akran obo hangke berama 300 oke pias sersa asno ang tini tu phaimanta se tu phaiga oboka phunuklia na no sati mai tang puro nos tong thangani duita sati tong mane jotono bokong rok bai kha hangke ba pai ma tu phaiga ta ka sati ro yang thana puro kai sati ro kari hong thana ni nei iko kare thogre dekha ang taboka song sinai loti bai moya loti be ka komong no thoksu go hai si ko ang ta ka moso berama ri sinai iko kol nai moso pio ri sum jotto no mane mona na wa hai sa mu thogia dai ko ka komog re dekha ang taboke ka komong no kai sekang re dekha ta ang ka bong gang ka jo somo se berama hamna na nge di ba ang kai abone bagai bono sekang maru moroi ka komong mon man bore kha ang loti na loti ka doti no mono abone bagai ko loti re dekha ang tabok hang ka ke motong tongka hajing boriwa ang tamning kan ka hajing rekan ka moi rok ba haitan belang ka abone baga ang hajing rok roi songota ka ang thuk loboi de sinai ka iko ane moi mona sinai tongkha haipa no teiria tonghan malia kisi sama reka khamsrum na si hinai abone bagai ang tei kisa to mari sinai bele haiti ba Ren chong nó là bó loti bài ta cũng mong nó thầu để chay ngày gì nó là một thọc răng đấy ăn thọc răng mà thật cho nó